2 елға бір тапқыр ұзғарылған, халыққа фольклор ижады сығанақтарын, рухи мирасты тарату, ұнытыла барған милли йолаларды, халық ердарын тергезу һәм хақлап қалуды мақсат етіп қойған Тере Шишмәләр Республика үдішмәкәр халық ижады фестивалі бұйыл Күгәрсен ерінде өтті. Башқұртыстандың мәдәниет министрлығы, Республика халық ижады үзәге һәм райондың мәдәниет бүлігі ұйыштырған төбәк ара конкурсы Күгәрсен, Мәләуіз, Хайбулла, Ишимбай, Күйіргәзе, Учалы, Федоровка, Елайыр, Еянсура райондарынан Стәрлетамақ қалағынан келген үдішмәкәр ижади коллективтарды ұсыраштырды. Бүгінгі күнде 28 коллектив заявка берді бетінде. Коллективтар арасында 2 категорияла сығыш яхайдар бетінде, балалар арасында һәм олылар арасында. Ошы 28 коллектив арасында біздің Күгәрсен районында бик күп коллективтар қатнаша, 15 коллектив қатнаша бетінде. Біз Мәқсүт ауылынан кейіз басу йолаһын күрәтергә алып килдек бұл конкурсқа. Кейіз басу бұрынғынан келген йола бит инде. Біз бүгін тамғаларды басқанник арулардың, һәр бері біздің өзіміздің қыпсақ аруының бит инде. Дәррәү генә итеп, яшьләргә өйрәтергә, калдырырга дип тырышабыз. 4 сағаттан ашу вақытқа һуҙылған бәйгелә сығыштар ер бейеүҙәр менән үрелеп барды. Сарала балалар да, йәштәр дә, оло апайҙар да әүҙем ҡатнашты. Мы приехали с Кургазинского района, приехали предоставлять свой ансамбль, фольклорный ансамбль «Ладушка». Мы выезжаем частенько на такие мероприятия, нам это нравится, потому что наши дети горят, наши дети хотят, наши дети готовы побеждать. Вот. Сегодня мы показали масляный обряд прощанием с Масленицей. А мы Масленицу дожидали, красавицу весну видали, ой, ладу, ладу видали, ой, ладу, ладу видали, а наша Масленица годовая, она гостюшка дорогая, ой, ладу, ладу, дорогая, ой, ладу, ладу, дорогая. Біз Хайбулла районынан келдік бүгінгі Тере Шишмәләр Республика фестиваленә. Тәүге тапқырына сығау бот түгел, Елайыр ауылында үткәрелгәндә сығып лауреаттар болып қайтқайнық. Бүгінгі күндә лә ҙур өмөттәр бағалап килдегенде. Матур үҙебеҙҙең төбәк яҡтарына хас булған колхозда ял уйынан алып килдек. Шул ысырҙарҙа халыҡтың яратып, туҡталған ваҡыттарда киске уйындарла, көндө туҡтаған ваҡыттарда улар йырлап, эшкәлә йырлап барҙар булғандар, йырлап ҡайтырҙар булғандар. Уларҙың һәр ваҡыт яндарында гармундары ҡуша йөрөгән, йырҙары, таҡмаҡтары, бейеүҙәре бергә булған уйын көлкөләре менән. Беҙ инде хәҙер фольклор менән йәшәйбеҙ, ошо йолаларыбыҙ менән кешенең тормошонда беренсе көнөнә тыуғандан алып ғүмер буйы оҙата һуңғы көнгә тиклем йолалар менән йәшәйбеҙ бит инде беҙ шул ырымдар менән. Шуға күрә был бәйгегә ҙур шатлыҡтар, ҙур өмөттәр менән килдек. Асығып ҡапҡағыҙҙы, килгәс инербеҙ инде. Күңелегеҙ булһын инде, хаҡын түләрбеҙ инде. Янсыра районы Сирғол ауылынан килдек. Беҙ коллективыбыҙ менән белеш булышы күренешен күрһәтергә уйланыҡ инде. Беҙҙең ансамблдә 12 ҡатын-ҡыҙ йөрөй. Улар йорт хужабикәләре, культработниклар һәм пенсиялыҡ апайҙар инде. Шулар менән бергәләшеп төрлө саралар үткәрәбеҙ, бөтөн сараларҙа актив ҡатнашабыҙ. Беҙ сыуаштар менән бергә йәшәйбеҙ бер ауылда. Ярты ауылда сыуаштар, ярты ауылда башҡорттар. Шуға беҙ белеш булышы күренешен күрһәтәйек дип уйланыҡ. Жюри һәм тамашасылар иғтибарына коллективтар тарафынан фольклордың халыҡ байрамдары, ғөрөф-ғәҙәттәре, йолалары, уйындары, йыр, төрлө бейеү жанры тәҡдим ителде. Мы приехали из Федоровского района, представляем мордву национальность. Наш ансамбль существует с 1969 года. Он меняется в составе. Мы привезли старинный обряд встречи весны.
Стәрлетамак районынан килдек. Һәм дә инде безнең ансамбль халык татар ансамбле гүзәл дип атала. Һәм дә инде без бу матур бәйгедә үзебезнең фольклор күренешен күрсәтәбез. Фронтка посылка дип атала ул. Урамда дин узайкән, кулларында музыкән. Урамда дин узайкән, кулларында музыкән. Шул музыкән уйнаганда җаным ни хәл түзәйкән. Шул музыкән уйнаганда җаным ни хәл түзәйкән. Шул музыкән уйнаганда җаным ни хәл түзәйкән. Ысын мәгънәһендә йыр-моң байрамына әверелгән бәйгелә Мурак район мәдәният һарае коллективы Гран-при яуланы. Лауреат исемдәре һәм төрле номинация буенча еңүчеләргә дипломдар, истәлекле бүләкләр тапшырылды.